Oke Mas Bro, ini adalah PCP dari FX Airgun yang seperti ini, looknya cakep banget. Chambernya yang ada varian warna hijau, ada yang ungu, dan juga ada yang coklat agak ketuaan dikit karena udah nggak muda. Dia memang unit spesialis untuk long range, jadi dia FPS udah bisa tembus di 1000 FPS lebih. Dan kalian bisa dapatkan unitnya harga 2.290.000 aja. Tapi kalau kalian mau melengkapi dengan aksesoris teleskop biar ganteng seperti ini, kalian bisa dapatkan telespike di harga 700.000 aja. Jadi untuk kalian yang suka unit long range, apalagi PCP klasik, langsung aja kalian amankan di nomor yang ada di video ini. Terima kasih, sampai jumpa.